Khapangni takhuk tai bukhuk song haino hai tai kaisa mwtai achaikha Mukto Chandra kamio, Somor Bazar area Nitu Rani Debbarma ni mungwi. Obo hwnkhe teibo mar takhuk tai bukhuk song borokno tanwi bwtharnani, borokno boli sano, borokno chanani sano soyong kwthang bachaui obo bomo hai mwtai belai wana laijak, kiri laijak Mukto Chandra kamini lukurok. Norokno phunuknai lukurok kok samani tei Ano ha saka khe buta khaimi hima hai khe bo ha burango. Pobitro noksoro. O Nitu Rani, kuchuk twi bo thang mano. Hatok botok bo thang manphu, twi twi bo thang manphu, nok bwtwi borok. Tini kisa ma nairaino. Chwng wngkha kiribo, busuk bwsa twi tongmani luku basino. Jotono ma naiya abo tini kisa, nong bo kok bwtwi kok abo kok kotor aswk ha bo bui sabo noro ang kiri ano kebo kuta khaimiya hino. Tini abo nairainang kisa. Tamo nwngba bwkrang gwnang da? Na bwtwi borok bo wngkha, khebuk dang ha, ha twi thang manai ba. Bwkrang gwnang, bwkrang gwnang khai kuchuk twi thang mano. Bwtwi borok nairai. O bwtwi borok kisa nairainani. O Nitu Rani Kali mwtai khaioi, ano si chanani rutuk tongphaikha. Hinkhe ang tabuk khe kiriman date buini aro si hocha hwnwi ma thuo, para bo nogo bo thunani kiri tongkha. Ati khe do chaya. Soi, soi, soi baithang do nono chanani bagwi rutuk tongkha? Nitu Rani Kali ama kolobjak phuru ano tana hinwi da sano. Hinkhe tarporo hinkhe obono ang bazaro thangkha, bazaro thangkha hinkhe kaisa dukano. Ha, tongra de Nitu Rani nono tana hinwi da sano? Da sano phung. Bokha tamo, mane tamoni bagwi nono tanani? Obo tamoni bai da sano obo khe ang saimaya. Bini sakolom wngkhe bino kwmanai. Ano. Chwng bini mwtai mano chwng bisas thangya. Hinkhe chwng bisas thangya hinkhe bo bujak phu bini ama bai. O, noni o kamini ba jekunu borok boni mwtaino bisas chaya hinkhe se bo boni mwtai bai bujago. Bujak phu, abo hai phu. O, abo kha tamo nwng kha bai khe khna kha sa abo. Hinkhe abo ko para borok ko ma sono no sao ta bo. Acha, nwng je Nitu Rani no ha twi bo biri mano, saka twi bo phai mano, kuchu twi phai mano, khebuk hai khe phai mano, twi bising twi phai mano hwnwi nwng to sajak na, nwng kha bahai khe khna kha ba bom hai khe bono am hai khe saka? Buini bukhuk twi tai tai khnao. Bophro? Ang da, ang khnaman da? Nwng khnaman bophro? Abo Kamakha Mundi o thaphro cherai masa gari driver no hamya khiklai tingkha. Hwnkhe abo khnao. Gari driver no hamya khiklai tongkha. Hamya khai tingkha. Sabo abo kha gari driver kha sabo? Gari driver da? Gari driver mung khai tamsing khamo Asitos. Asitos? Non parani da? Chin parang ya. Bo parani bo kha? Ngoni Bokram barini abo. Boktoram parani. Bokram barini. Ha? Ani ayung sakraio, nini khe ayung sa? Ani ayung sakraio. Hingkhe do sagra do, o Nitu Rani, o driver no hamya khiklai tonkha. Hamya khiklai tingkha. Hingkhe tamo wnglaikha? Hingkhe hamya kwrai tongphaikha nogo. Hingkhe abo khnaui, o koktwmano khnaui ang swkar srungo, swkar mano himani koktwi abo khnaui bano sungpaio. Nitu Rani. Nwng kha bono swkal hwnwi hwnkha ta? Swkar hwnwi hwnkha ta. Tangwi nwng kha bono swkal hwnkha? Hai. O gari driver se hamya khiklai tini hwnkha ang swkar hwnkha ta bono. Hamya hwnkha hwnkha o Nitu Rani do bono hamya khiklai hai da? Bono hamya hinta. Do sagra di. Bono hamya hinwi no swkar hinta. Bini porma photo se tong se yaktoro o kwsaro wngbai mani abo nugui no chwng atwi hino. O, hwnkhe o je driver je bo hamya kwlai tongphuru boni yagrok kwsaro wngpaikha hai da? O Nitu Rani no khaio abo. O mwtai man hwnai. Bono khaita. O, hwnkhe nwng kha o driver yagrogo kwsa gwnang hamya khiklai tongma bagwi bo mwtai ya swkal si hwnkha ta. Swkal si hwnkha ta. O, nwng samani khe sabono sa o swkal hwnwi? Ko ani busuk bwsa jotono tongbai ta. Borokno sai khna rikha ta. Borokno sai khna rikha ta. Jolwi sai khna rikha ta. Joriwi sai khna rio ang. Kirima sinya ta hai tongna hinwi. Hwnkhe nini kokno khnaui tamo wngkha, bo tamo sapai phano no? Ano sungpaikha ta. Tamo hwnwi sungpaikha? Ang swkar man himwi jang, hatong twibo phai mano, twi twibo phai mano, kuchuk twibo phai mano. Ang swkar man himwi ja. Hwnkhe ang hwnkha nok swkar. O hakong twi phai mano, kuchuk twi phai mano, twi twi phai mano, khe bo khai khe phai mano. Ang nokno hwnkha swkar, ang sikan khai nok swkar no ang hwnkha. O sanai hwnkhe sabo sa? Sanai da? Manai da sa? Nono sanai. Mwtai manai sungpai ta ano. Ni nogo phai sungpaikha? Ang nogo phai sungpai. Ang nogo yo ang phai nogo ang mas nok berai tongo kuru o. Ang nogo thandiya boro oro marai khe ang kai sungkha ta oro. Soi nwng bai face to face mwkhang naisik sai kwlangkha? Tei kebo do tong aphuru? Tongo, kirikho, busuk bwsa tongo, ko anang phayung bo tongo. Bro, khwnai tong pai khwna hwnkhe? Khwnai tongo. Hwnkhe o bising se bihik sao theka tongo. Bihik sao theka tongo. O kutaino theka sibai tongo, theka katiri tokha. Tabo ang kok hanya sajago, swkrak mwtai hinjago. Yang bwsai sai tongkha chair saka achugwi, Pobitron chair saka achugwi ang phai nogo. Abo Somindro si nosto khaio. Yang Somindro nosto khai mano, yang khai theka theka hinwi niji katiri tokha. Somindro khe sabo? Somindro nosto khai pho. Purabarini Somindro. O, Murabarini? Purabarini, Purabari. Purabarini Somindro. Bwsai sao Somindro nosto khaio hinwi. O mwtai manani bwsai? Mwtai manani bwsai. Mane bo nosto khaiya hai ta? Bihik kai. Bwsai khe tamo montro kwrwng hai da? Bwsai. O Somindro mani. Se do mara mar ma maya te Somindro kwrwng hi nosto khaio hin saka ta bo bwsai. O, o bwsai saka ta. Bwsai saka ta o kwtai sano Somindro si nosto khaio hinwi sao. Hinkhe ang swkal himang khe bo hichangni phai sung pai. Kok kotor ram kotor. Bwsa bwtwi kaina jorao swkal hima kok ahai ya ni de. Kok kotor ram kotor am ta bwsa sikra wng phaima jora hi ano sapaio, sungpaio. Hinkhe bihik sai tongkha, wngo ko thekao manjago kwtai sano theka khatwi tuna hi narwk tingha dor bai baksa phaidiya. Mwtai rok khai tuna hini. Bwsai sai tongkha chair saka achugwi. Abo Somindro nosto khaima barukha. O kwtai saka sabo kwtai sa? Asitus no ta, Asitus no chwng kwtai nung dai ta. O je driver o. Asitus. Abo wngkha kwtai hin ta na? Kwtai hinai. Asitus. Asitus. Hwnkhe o Somindro hwnkha sabo, Somindro hin nwng samani? Somindro da. Somindro bo kwtai buyung wok. O. Buphani buta. Bo khe tamo saka? Bo borok khna nara chwng oro para kaisa tei egrai mani. Bo khe kunsi saimaya? Saimaya. Oh. Hinkhe bo Somindro no nosto, kwtai nosto khai hin bwsai samangkha. Wngo kwtai, wngo Asitus no Somindro nosto khai hin bwsai samangkha kok kotor riya. Ang swkang hwnkhai kok kotor. Abo o je. Ang swkang hwnkhai kok kotor wng thangkha ta. Bong khe kok chikon. Somindro nosto khai hinmani Asitus no. Asitus no nosto khai kha Somindro si nosto khai hinwi saka ta. Sao bwsai. Mwtai manai hinwi. Manai ni bwsai. Bwsai sai khna kha ta. O mwtai manai saya na. Bwsai si sao na. Bwsai sao bo. Bwsai ni bumung tamo boni? Girichandra. Girichandra. Girendra. Girendra. Do sagra di. Girendra. Bok bukhuni bukhuni khe ano sungkai bok to khuni khuni sungo sa ta ano. Swkar himani ahai ni de kok kotor wngkhai kotor hinai. Hingkai Somindro nosto khai mangai abo khe kok kotor ya. Bihik sai tongha. Theka manjago hini. Bwsai sai tongha. Somindro nosto khai hini. Abo khe kok kotor ya. Hingke tabuk nwng hingke kirijagwi, kirima hai wng tongkha ta. O je mwtai manai, ha twi bo phai nono bwkrang gwnang hai, tama twi rogo, khebuk hai rogo phainai himani. Hingke abo bo phai tamo khainsa nono, na nono nosto khainai hai da? Na kaham khai painai? Tamni kaham khainai lo, ki nang kong ta. Hatro twi phaina, twi twi phaina, hatong twi phaina. Yang bo ha se bui sarang, ano kebo kota khaimya Bhagwan ni. Ekdom ha bui sai kalang kha. Sao. Uko morok uko anang phai chwng joto tong. Bo mai khe sai kalang do, kisa phunuk la, o je ha bui phunuk mani. Bo mai khe nono sai kalang do. Anoi, anoi ha saka, ma khe asam pari. Anoi. Asok laijak do no aphuru. Bok mai khe asok tongo, ang ba asok da. Anoi ha saka kebo kota khaimya, him mai khe bok ha burango. Pobitro noksoro. Ekdom nono mwkhang naisik. Ano mwkhang naisik kebo kota khaimya ha saka dan tongsa hin. Bo kha tamo soi soi swkal kwrwng da tamo? Swkal kwrwng da wngkha. Kubui da mwtai da mankha. Mwtai bai kok salai manpho. Bwtwi mwtai bo wngkha tam hin sana bo. Bo mwtai bai kok salai mano? Mwtai bai kok salai manpho. Hwnkhe chwng kirina da kiriya hino. Ha? Kirina da sagadi. Man ma kiri ta. Mwtai bai kok sai mama do kaham no, mwtai hamya bai kok sai manwi hamya khai khe abo se kirinani. Abono kirina ta. Kaham da khaino, hamya da khaino, bini mwtai ba chwng to saimaya bwrwi. Norokni kami o hwnkhe bo mwtai mano hinwi do prochar khaiwi borok rok do nai tong tamo, rugi rok do nai. Nai tongo. Bungo para rok ni khe aswk naiya, o bai rok khai naio. Tei bo sakno mwtai man hwnwi nai tong ta. Atwi no. Hwnkhe aroni bisingo norokno hwnkhe omo hai khe sikirima hai bo khai tong kha ta. Atwi ta sin sikiri ta. Obo bwswk balok nono kok sapaimani? Koi mas wngkha, 1 mas, 2 mas, 3 mas? Bo mas wngkha mo. 3 mas raikha. 3 mas? Nini bumung kha tamo? Lokhirani. Lokhirani. Chaya. Soi soi baithang do nono chanani bagwi rutuk tongkha? Wngo, ang buino bo sung naikha oro mwtai naina phainai rok sa phu, Nitu Rani. Hinkha ang o borokno thang sukha, bo borok bumung saliya, bo batwi sao je mwtai phainai rok bo borok sao hinwi. Hinkhe to o mwtai naina sawi to mwtai naina rok khena bele, kok ating na bele. Nono soi baithangno chana rutuk tongkha? Chana hin sa phu ano. Bo wngkha tamo, tangkhe borok nono kha chana muchungjak sa bo kha? Abo chana muchungjak mwtai to kun dino borok sanya. Hinkhe bo se abo bo sano bo. Bo ano bisas khaiya wngwi jolijago. Bo kha nono soi kwthang do warwi chanani omo hai sa. Aro jodi bo mwtai o thangkha hinkhe khulumbui thangkha hinkhe narwk khina hinwi sao. Oh, mane nono chana hinwi sikiri kha ta, hai da? Thana hinwi sikiri mwtai o ang thangkha hinkhe khulumkai desa ba masa narwk khina hinwi sapo mwtai. Hwnkhe nwngkha o mwtai rok khulumya hai da tamo? Bisas khaiya boni mwtai no? Chwng o mwtai no believe bo khaiya, chwng thai aro kunu mwtai kwrwi. Chwng atwngwi bisas khaiya thanglaiya. Aro Nitu Rani ni mwtai kwrwi? Mwtai kwrwi aro. Tamo tamo mwtai pusi sa bo? Bo sikang khai chwng first day, thampur khai chwng first day to thanglai tongo. Pathor kaisa sukjak tongo. Pathor. Pathor aro sindul, sindul phuljak do, sindul bai thok khai abo galokjak. Galogwi thopa, thopa, thopa khai holong chikon chikon mari khai rijak. Abo bondo swnam? Abo borok swnam bo. Abo direct borok swnam, aro kunu mwtai kwrwi do. Hinkha hinkhe chwng thang naikha, chwng to parani saiman tong bwle bini kahini bwtwi. Hinkhe chwng aphuru saiman thakha, ye mo tatal se bwle suchra hinwi. Aphuru saiman thakha ta. Hinkhe aboni te sapta kaisa phai khe mwtai phaijak kha phu. Udaipurni ama phaijak kha phu. Abo pore khe Tripura Sundari phaikha phu, Ganesh phaikha hinkhe ta. Hinkhe abo pore khe teisa Lokhi, ati khe ma mwtai 100 ta bai thangli na bini aro. Phaio thango bo ati khe ma porja khaio, o mwtai nai rok sawi rohoro hakchal hinkhe to borok to bok bo sawi muti ja mwtai mankhe to phaida ati khe borok porja khari bo borok bangni tinta. Abo tatal. Hingke boni aro mwtai bangmani se 100 ta ni upor se wng tongkha. 100 ta ni upor laijak. Bono swnam abo? Bono swnam abo. Hingke tabuk twi tongsa boni aro? Tabuk khe chwng je khnama chwng khai to tabuk thaya purai bosor kaisa wng tongkhana. Bui je naina rok bukhuk sama khe ta khe mwtai masa baire o karijak hinkhe nabo. Hingke nwng o Nitu Rani bai, nono Kali mwtai habwi si, ma Kali phai si nono chana hingke nwng kiri liya da kisphano bahai? Tabuk khai to kiri kiri tongo. Abo khe bophuro nono samani? Abo eko ang miya se khnabo. Miya se khnabo? Bui khe khnama baluk kha phu. Bo samani khe koi mas rong kha? Bo samani baluk khana tini 3-4 mas wngkha na, ano bui miya se tai tai salaio. Hingke ang khnawi hingke tini khe nongno ma nungkha. Oh, hingke nwng khna ya koi ya, hingke nwng haino tongkha khe boni gandaro tongkha, ah jaga hingke nwng chai si paijak. Chai khijak amo. Direct bo chakhamo. Thangwi chakhamo na? Kwthangwi chakhiyamo bo. Bo do mwtai wngwi chaphaikha mo? Mwtai wngwi chaphaikha mo ta. Hingke teisa mwtai bo chuwak nung pho. Bo do nwng o soi mwtai de phai nwng phai? Mwtai nung pho. Aro wngo chuwak chomya kunui bui borok masa nukha ta. Aro chuwak ma rw hai de tamo? Ihi, o wngo mwtai o, mwtai o mwtai chuwak sanwi no mwtai o chuwak rikha na ta. Hingke chuwak loge loge ran thaka pho. Hingke mwtai nung na bwle abo. Soi nailai tongo, chuwak ran thang paikha? Ati hinkhe nabo. Nwng kha tito nukha? Ang chwng aro to chwng thas thaya hinkhe bok bai chwng bisa si khaiya. Aro kunu mwtai si kwrwi chwng tamo thana tongba. Hingke nono puila first je nono o Nitu Rani Kali mwtai habwi nono chanai hinwi samani, puila first nwng kha swbai thani khna o kok? Abo da? Abo ano oro mwtai phainai rok sao. Abo rok kha biyang ni? Abo ko chini para kana kini no. Abo ang tabuk mung salia, oro tei waisa chwng bising bisi kotor phai thang khe chwng o borok no bo naharwi tunai. Nono soi direct sai kwlang thang kha na, nono chanai hinwi? Direct. Ano sanphu mwtai chanai hinwi. Imango ya no soi mukthang chanai? Mukthango no chanai sapu. Hingke abono chwng, jodi si para o desa mungsa, a nogo desa mungsa wng thangbo, bini sakon daityo. Desa jekunu mungsa, jekunu time bo. Tamo Kali mwtai ma, Kali mwtai ma, Kali rok ba pun rok chao, tamo tamo tok rok, tamo tamo jasi boli khai bwle. Tako borok si san tong si. Tako borok si san, sikang phuru pun tinta tan kha. O jaga? Pun tinta tan kha. Hingke ta khai pun tani yang khe takha borok si sano. Abo takha borok si sanai jat. Takha borok si sanai jat. Abo na borok da sikal ani khe kok abo si. Mwtai to kun dino borok sanja. Nong media songbo sai mano. Hingke nini bung tamo? Bipul Debbarma. Para kha nini? Para Mukta Chandrabari. Mukta Chandrabari. Hingke ang tang number 2 o thangchinai. Hingke tei kaisa bui oro mwtai phainai rok chain rok sanjak bai pho. Suna chain hingke bwrwi masa ro necklace wngo mwtai wngo mwtai sanwi ma ri phaikha pho. Chain ma rikha o jaga mwtai o? Chain abo chain khe kaisa sanjak kha bo dabo ri rikha ri riya saimaya chwng kheno o. Necklace khe tebo mwtai thani mwtai totra kanjak pho tabuk. Abo khe buini aro narwk mani hai ta? Bui ri phai o je sanjaknai ri phaikha borok. Rima kwlang na? Rima kwlang pho. Hinkhe bo mwtai no o bui aswk Matabari o mwtai burung burung o amano khuluma thang. Aro Udaipur ni amar chain rok san. Hinkhe thang mangla khamu ble. Oro khe chain rok san tong. Oro chain rok si sano, a bwtwi mwtai. Hwnkhe borok bo sano, chain bo sano. Chain bo sano. Pun bo sano. Pun bo sano. Hai lwngka sing tongkha ta. Bwswk bosor kakha obo mwtai man hin sai. 1 bosor 2 mas cholikha. 1 bosor 2 mas? Do sagra de. Kebo o jaga borok rok boli rok do nakha ke twi do khaikha amo hai rok. Boli rok khai khaipya ko buk rok khai riphaikha. Buk rok khai khaikha na? Buk rok riphaikha. Borok rok nosto wngma rok ba omo hai rok kuno twi do tong tabswk jat. Borok nosto wngma tiko thaiching ani engo piece sai thangkha. Daiber kaisa yak wngo otwi khuchikjakmani. Aswkno saka tongkha. Abono karwi borok thwimani ba bo bai khlaijagwi thwimani ba bo swnamwi thwimani omo hai rok twi do tong. Abo khe aswk khwnaya kho. Hinkhe tei kaisa kok je twi pora je tabis, je riwi baksa to komi na, komiwi baksa phailai bisas khaiwi. Hinkhe abo bo kun dino maya, abo tei kubuni uja tong bongni. Uja, o uja thani se twi pora tabis naharwi abo hamri bo borok. Bo kun bini thani montro khe ekmatro burasa kok mano. O Nitu. Ang guarantee di sao burasa kok mano. Bo burasa kok mano. Aro kun mwtai kwrwi, burasa simi se. Jodi o mwtai no lathiklai, lathiklai rina pom tong chung hwnkha, subai rina dorkar nangkha mwtai. Borok se tobo, tobo lachiya. Ani family bai bo walai raikha dino mwtai wngo, wngo twino. Ani cherai, cherai thangkha dino. O mondiro thangkha hwnkhe, bini mwtai thangkha hwnkhe, borok rok kunu, kunu do feeling rok do phai, kunu do khaijak kunu. Jodi mokol danda ba kaisa omo hai rok. Mokol danda to abo haino. Mane bomai bomai khai kisa sai khana. Je jaga mwtai phainai rok. Baksa bua ongkhorjak rok nuklang phino, baksa buslai, buslai wajak rok nuk phino, baksa o kaisa wngo tei sapta phaimani, o mongolbar hwnkhe tei kaisa mongolbar phaikhe no, kuchuk nuklang pho. Abo pura mokol danda khe phunuk tino. Oh. Abo burasa mangsi mokol danda khe phunuk tino. Boni area hapkhe se nugwi tongkha tamo hai. Je bongni aro mwtai o phainai rok ekbar bai wngya, 10-15 jona ma phaio. Borok aptwi khe tini tino. Hadur rok khitar hino mwtai horo thumaiya hino. Mwtai se hadur khitaro? Hadur khitar phu mwtai. Borok khitar ya bo? Abo o mwtai manai sao, mwtai manai rok sao. Hingke boro naro thuka hingke tin gorang gorang rok hadur khitar kahai se pungpai tongkha hai ta. Ateo. Tangke amai khaisa borok kha mwtai. Ya, khitar phainya ta bongno. Na montro bai de khitar ri na soi mwtai de khitar phai abo. Montro, montro, montro da tong abo le chwng semi abo burasa kang naino. Nokha twi nukha baithang. Twi khanakha. Chwng thas thangya hwnkhe chwng ayang thas thangya chwng. No para kaisa nung nale. Para kaisa pan chwng thangya. Abo na ayang thangya tana. Chwng abo mwtai si kwrwngkhe chwng ta khai thana aro chwng kunu believe si khaiya. Aro kunu mwtai. No aswk believe si khaiya hwnkhe no para kaisa khe tamo bagwi aswk 1 bosorni upor karwi tongkha no kunu phano salaiya. Chwng para kaisa salaiya iko karon tongo abo bono Bono iko kirilaino sayang tongkha ta. Tamno kirina tongsa mwtai si kwrwi hwnkhe aro. Iko chwngno sano, chwngno sano hwnkhe kirina nangya deba, ano chana hino hwnkhe. Hwnkhe nwng kirina nangya deba, abai iko chwng saya te, saya te, oma borok te phi bari hwnkhe chwng tini khe nongno man nungkha ta. Borok san tong sio na? Borok san tabuk, ano san pho direct. Jodi ang desa ba mungsa wng thangkha bla, ani nongni simiya, ani paran borok. Ani para borok chwng jekunu mungsa khe chwng para borok thangwi bongno chwng wngnai. Chwng para sikang bo meeting achuk laikha. Tab jora twi nokni para kaisa kebo twi dera kha bo bai. Tabsa joto khe to deraya kho. Mane omai khaini, omo hai khaini mang sai tong kho ta. Hwnkhe abono ang sabano, o thanai wngo o ani poribar kaisa wngo walai khe do ani cheraino, ani logini ta. Wngo nahanan thango. Nahanan thang khe mwtai manai, hinphu bagano ani cheraino hinkha ta, nogo phaidi hinwi. Apsi o mwtai manai nuhurwi, wngo riginai buprai phunukphu. Tabuk sakai kisa kok bisiri, ani mono da nahar hinphu. Bo jaga bo? Iko ani bagano. Rubber bagano? Ang kha mwtai manai, mwtai manai nahar phu gata se. Ani mo manai ja nahar ni khari. Yang kha chwng bono na nahar ani bwsano se ani bihik hinan thango. Hinkhe aphuru mani tabuk khai. Bini bwrwi bai kwnwi? Rubber bagano? Walai lai tongkha. Walai lai tongkha ta? Mwtai manai ta. Hinkhe ano phai sabai khe ani bwrwi ta. Muti muti no ang koloi no hina thaman se, ang riginai buprai phunugo. Ani mono da ang buprai nahar ni khar khari nahar hinphu mwtai manai ta. Hinkhe ano sapai. Nini bwrwi no? Ang thang kotha kutukha. No abo butwi, butwi kokla ha. Nwng malai kha o bagano? Ang malai ya, bong ayang thaya chwng nokhla bai nukhlai tong, bok bongkhor phaikha, chwng bongkhor phaikha nukhlai tong. Acha, acha. Kutuk lai kha ta. Hinkhe chwng parani nukhlai kha. Parani ta. Noro atwi mwtai manai rok bai wngkha kun dino wabalai bai bui bai mwtai manai rok. Jodi se mwtai man tongkha hinkhe ta. Hinkhe khe chwng saka baba saka. Norok ro ta tongdi. Ongkhor thambai tini no. O parani hinwi saka ta. Hinkhe chwng nokno tam phaikha bai hinsa ulta borok se tam hinsa ani bwrwino ta. Ang jesa ba mungsa thakai nong sakon daityo hinsa. Hinkhe chwng le mwtai bo manya chwng kunu tabis montro bo kwrwi. Bosi mwtai mane bosi chwng chwngno khaikhe khaino. Bosi chwngno khainai. Bo ulta chwngno atwng se chwng. Mane bo kunu wngkha no si daityo mane nono si bai tongkha ta. Bosi ulta. Yang khe bosi montro rok mano tabis rok. Tabis rok ri mano. Hinkhe abo por khe borok tamo khai hin thangkha phu buta buphayung. Wngkha o mwtai mani bwsai bai buta ta, buta okra basi bari thangkha phu. Wngkha salaina phaidi hinwi aro chini dadu masa tongo, salaina phaidi hinwi abono thang saikha phu. Abo por khe bokhai phailiya nok para kaisa wngma ba ang tei tam sana tong hinwi aro buini para se thang sai phu para salaina phaidi hinwi. Abo bo ki tongmung da para salaiya kare buini para para se thango. Para o borok kunu kok juti naharmani kwrwi. Tatal pura mo ekdom fake. O buini para khe tamno salaina thang buini para? Mane chuno lukhlai hinwi sana thang bo aborok. Nokha twi rwkhlai kha bono, brono. Chwng baba hinkha, jolijagwi. Ha? Baba hinkha. Nini baba? Lukhlai. Tamoni hinkha? Nobo parani kutuk bai sidi hinwi. Susura lachiya rok tatal no abo mwtai jaba hinwi ta. Mwtai kun kore borok no tikhe thoki chao no koidin thoki cha he. Koto hakchani gari bhara khibi phai bile. Hinkhe buini to rang ri thango bui hamya. Hamya mang kwbang. Tabo mwtai mano thang sungwi di koijon hamrikha. Bini aro list da tong thang nok sungnai di. List bo kunu mana manya bini aro. Nini bumung tamo? Bipul Debbarma. Bo para nini khe? Mukta Chandra Bari. O para na? Ama kolobjak phuru ano tana hinwi da sano. Hinkhe tarporo hinkhe obono ang bazaro thangkha, bazaro thangkha hinkhe kaisa dukano. Ha, tongra de Nitu Rani nono tana hinwi da sano? Da sano phung. Bo kha tamo, mane tamoni bagwi nono tanani? Obo tamoni bai da sano obo khe ang saimaya. Hinkhe bor Kali mwtai bini sago kohopkha hinkhe dari phaidi, dari phaidi hinwi saphung. Hinkhe tam khaino da hinwi swngkha phung o gana tongnai rok. O gana tongnai rok ta. Tripura no tanani da tudi. Tripura khe sabo? Tripura khe ang. O, nini bumung? Ani bumung Gita Ranjan Tripura. O, Gita Ranjan Tripura. Hinkhe oro khe ano Tripura, Tripura hinlaio. Oboni Tripura hinkhe joto sinio. Hinkhe ang tarporo khai dukano thangkha. Dukano thangkha hinkhe tongra de puila o nono da tubuwi je nono Tripura no tana hinwi samani, nwng khe puila first borok khna. Kisa sai khna gari. Obo khai Dokhol Sing dukano. Abo kha bazaro dukano, dukan kaisa tongo bazar ya, bazar tei kisa chalo. Jodi ulo nangkha hinkhe o borok sobo sa. Proof naikha hinkhe ang o borokno sanai. O nono saphuru kha bo khoroksa do tong na kwbangma tongo, kwbangma tongo, soi sat jona tongo, soi sat jona. Nono saphuru. Aphuru do nwng puila first khna no. Aphuru first khna o hinkhe borok hinkha, nwng to tei hai borok ya, tamo wngwi nono tanani hinkhe ama da sano hinkhe oro sida phai sai tong phaikha. Nwng kha tamo o Nitu Rani o mwtai manai no rang rithai rok tongwi riya wngwi do tana hinjak tamo? Ehe, o tei rok kunu kwrwi chwng borok bai. Boni jaga rok do sek tamo? Jaga rok to oro kuta seklaimani wngmani kwrwi o tei. Tam bai non tana hinjak bo? Tamni bai ba tana hinkha obono ang ta uanawi ang kiri tongo. Ani bihik bwsa tongo, bobisoro bo, bono bo tei bono bo tei hinkhe ano niji tabuk sai tongkha tanani. Hinkhe bo ba bo somoi tamo khaino ang o borokno uansugwi kiriwi. Nwng kha boni mondiro wai bwswk thangkha, tiro thangkha bono aro mwtai Waisa thangkha. Waisa thangkha? Waisa thangwi pal khe waisa thangkha. Holong kaisa chicken tiya khai Mohadev ni thak thak khaijak. Kwchak khai nugo, sindurok jemon lukhlaima hai ta. Abo tamo khe tono bo khe ang saimaya, ekbar thangkha hinkhe tarporo khai eko chini para o Bipul hinwi kaisa tongo. Bono chanani sano hinkhe parani borok joto kirikha, ano bo tanani hinyo, bono bo. Nono do swkang tana hinkha, Bipul no do swkang chana hinkha, swba no swkang puila? Ano tana hinkha. Nono puila swkang hinkha na? Tarporo khe Bipul no chana hinmani khnakha. Do tongra di thaising poino, nwng puila first boni mwtai o thangmani. A dino tamo tamo wngkha ba nwng bomo hai khe phaikha abo full khe kaham khe sai khna gra di. O dino bui sakha, mwtai phaikha phung, mwtai phaikha phung hinkhe mwtai kwtal phaio. Hinkhe nainai swkang mwtai phaikha phung obo khai thambaikha. Tak tei kisa kwtal phaikha hinkhe tamo bwtwi mwtai kwtal phaio, thango bwtwi jar kisa nai naio hinwi. Nwng thangkha ta? Dol bai thangkha. Hinkhe nai naikha, nai bai Aphuru dol bai nini bihik bwsa bai thangya to nwng dol bai thangkha ta? Dol bai ani bihik bwsa thangya. Hinkhe ang o dino bini oro thangwi chini bataso tilangwi, dupkathi tilangwi, bui joto buk rio hinkhe ang saichung riya khai tamo wngnai hi ang bo buk porjonto ri rikha. Riyoi aiphuru hasi khusi o khulumwi rok phaikha ta? Khulumkha, o bwrwi bo sakha. Oro buk ridi, hai ridi, jotono sai chini yakni buk rok nahar rikha. Oboni poro se mas, 2 mas ni poro se ano aphuru wngkha kaham kwrwng khe phaikha? Kaham kwrwng phaikha. Mwnwi khwnwi khulumwi akoi ta? Khulumwi phaikha. Hinkhe aboni poro se ta o tanani hin khwnao ang. Tini bai hinkha khe nono tana hinwi samani bwswk din kakha? Iko 2 mas rok kakha. 2 mas? 2 mas kakha hinkhe. Hinkhe nwng bo o para tongnani boni gana gini tongnani mar khe kiri tongkhna bwla? Mar khe kiri ang joto jagao ani takhuk bukhuk rokno bo sakha ano to otei otei khe tanani ama se da sano hinkhe. O ama ba chwng nubo nukya, baiphuru phai tan phaino ang tabuk kiri tongkha, tamo khainani o kokno ang takhuk bukhukno swngkha. Hinkhe takhuk bukhukno swngkha hinkhe chwng chaplaikha, para kaisa bo chaplai kok salaikha. Hinkhe omo chwng media naharwi ma sasinai, atwi khe tongwi wnglak, bono tanani, bono chanani atwi mang wngma bai to omo chaya. Hi chwng salai tini apni songno naharwi. Bokha soi, soi baithang da phai nono tan phaino na mwtai wngwi da phai tan phainai bomo hai sa. Obo to tak ang saimaya bo bwtwi khe bo tan phaino. Je nono tan phaino mani nwng aro thangwi rw swng. Ehe, thanliya. Thangkhe tan. Thangkhe tanjaknai obo kiriwi no nokhor de phaino bokhorok kanjak lilang bilang khe de phaino wana bwle. TV rogo to nugo otwi khe de phaino mwtai rok bo bwtwi khe phai chwng saibo maya kho. Hinkhe kiriwi thangya ta. Oboni bagwi apni songno naharwi o kokrokno sanani baino chini dukhuni kokrokno chwng otwi wngwi ma nahaka. Hinkhe omono je chini samanino je nai tongnairok, chini Tripura basirok, chini Tiprasarok, wansarok jotono ang kaisa koio. Ang khai ta goti thung, otwi mwtai mano tanjaknani hiyo, sujaknani hiyo. Omo kirima singcha kok, bwtwi mwtai ba wngkha. Obo bisas do khailainai, nangkha ba mwnwi kwthok do hinsinai. Kunu pala se malaiya wnglai tongkha ta. Obo pala maya ta, chwng khai to. Mane haino siring siring khe tongkha, kwbwi do wngwi thangno. Amo hai bo kiri tongkha ta na. Kubui wngkhai to mwtairok to borokno kaham se khainai. Mane nono tanwi phan rikha khe kwbwi rok wng thangkha bo kirinani banta bwle. Ang bo tak sajak tei kwlaio bo lilang bilang phaikhe ang bo tanjak to tong manglak. Bo kha tanwi de mano aswk phan do tong. Tanna se da san tongo hinkhe ba ang bo ma kharnai ta. Wanama singcha bwle o kokrok ek khna khe bo ereng hai obo. Kono aswk duniya o mwtai mano thango khulumlaio. Borok tanani, borokno chanani, tanwi bwtharnani amo hai rok tiro khna kha. Khwnaya kho, uro se prothom khwnao. O prothom khwnamani ano se sanai, tanani sanai ang omono prothom khwnao. Yang asi sadi. Nitu Rani khe nono tamo sa? Nitu Rani bini bagan phaichungo thango. Hai khe bini bagan phaichungo. Boni bagan tong hai da? A nok phaichungo bini bagan. Tamo bagan? Rubber bagan ta, o rubber bagan thango, rubber bagan thanga hwnkha. Bwswk tor boni rubber bagan? Bisi to ya, 300-400 buphang rok. Rai do tongkha? Rai tongo. Hai khe ayang o thanga hwnkhe ang phatra sarukha ta, bo thangsa bachwi hwnkhe. Nwng kha bono bachwi kwlaio? Bachwi ya, ang bini buma buphano bachwi nungkha, ang bo phatra khaikha ta, bachwi nungkha. Phatra kha. O mwtai manaino phatra khaikha ta. Bo thangsa bachwi hwnkhe o yang se hinsa. Hai khe aboni pore srapsa khaino kibi phaikha, kibi phaikha hwnkhe chwngbo nok saro kubun borok tongo da, kok salai tongkha. Nini nok lama gana thwi boni bagan thangna. Bini bagan thangna nang. Aphuru nwng phatra sarukha ta. Phatra sarukha ta. Hwnkhe do sagra di. Hai khe oro khai kiphil phaiya hwnwi bo nogo phaiya hwnwi teisa thangkha chuwak naharnai hinwi. Hai khe ano swngo kaki nok thaichungo tam sarai tongsa. Hwnkhe kun sarai ya, Mongoban din din o khai mwtai naio, atwi rok khobor simi se sao. Hwnkhe bo aphuru sai kabo ta. Kaki bui jesa pan sarai tongtho, nok kung kok rok ta sadi, oro khai nong bwsai wngrang, bwsa wngrang osubida hwnkhe abo ang wngo onorot khaimaya, bini mwtaino onorot khainai hinta. Mane nini nukhungo jekunu bwsa bwtwi ba jekunu dera kha, bo saimiya. Bo saimiya. Abo mwtai se khaiyo hai ta. Abo mwtaino bo onorot khaimiya hinta. Mane mwtaino hamri riphi din tei saimaya. Saimiya. Hai khe thwilai ma tongsinai himang khobor ta. Thwi pa thanto jesa pang tha ang saimaya hima kok hai ta abo. Nono se o kok kha bo tam bagwi saka. Tam bagwi bo saka, tam hin sana cha. Nangkha bon mondiro thangphuru mwtai thangphuru sai rohoro nono haida. Mondir thangphuru ya, bo a nogo chuwak naina thangphuru se atwi sao. O, ulo wngkha chuwak nang thangkha. Uro. Bo chuwak bo do nwng? Chuwak bini nogo otwi phai se naharna thangkha na abo. Bo age rok le tiro nwng? Age rogo khe koso nungma rok nugo. Tabla tiro nwng mwtai mani? Nung ya ta khai. Nungma rok nukriya ta. Aphuru nono amai khe sai kwlang kha ta? Abo hai khe sai kwlang kha aswk. Hwnkhe nwng kirijak ya da nini? Kiri o, abono kiri ta. Nini nogo hwnkhe sabo sabo tong? A nogo kebo kwrwi, ani bwsa kaisa, bwsai kaisa aswk. Nini bwsa nwng? Nini bwsa? Bwsa. Bwsa khe kaijak da? Bwsa kaijak ya kho, chwra khai sikra ta. Keno khoroktham tongo ta? Chwng khoroktham tongo ta. Tabo, tabo je tongmani? Tabo. Bwrwi mangni kai hoka ta. Abo kha do nogo tongliya, kai rohor kha ta. Kai rohor bai kha. Hwnkhe nini suk, bwsa, bwtwi, nwng, bophuru dera no abo nono dera kha, ani mwtai no ang tai sai hamri maya hai ta. Mani, mani, ang mwtai no ang tei onorot khai maya, buini bodra ang onorot khai maya. Abo no kirijak tong kha. Abo no ang kiro ta. O sanai, je nono sanai, boni bumung do man nwng, sabo sa nono? Atwi hin sanai da, o Niturani sao mwtai mannai. Ni nok bai bwswk sal? Charu kusu. Para khai tei para kaisa no daki hakcha ta. Rubber hwnkhe nini yang twi ma thang ta bagan? Rubber ranang khai ang nok twi ma thang ta bo. Nini bung tamo? Kiron Mara Debbarma. Nini para kha? Para iko Mukta Chandra bari no chwng ek para no. Obo, obo. Obo no. Ta kirdik. O Niturani, age khai bongni a jaga o kunu sobdo kotor khnai miya, kunu gan gita khlai miya, kunu kisu wngo mane cherai khonai bo hala gula khai miya, chiri khok maya tini chuwak nunglai bo mane aswk wngo chiri ta khoklai di, mohai ta khlai di hinwi borok ati khe sai toni uta chuno. Puila mwtai manphuru? Puila mwtai manphuru. Mane tei kubuni borok no bo ati khe no sawi borok rohor ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe? Tabuk hwnkhe borok bong ayango gan bo tamlaio, tobo tongthoklaio, aswkno bom bo soklaio. Dakho sobdo wngphano kunu hinliya ta? Dakhai sobdo wngbo kunu hinliya tabuk khai. Hwnkhe abono ang khai abono jolijagwi salsa chuwak nung phaikha angbo. Hwnkhe abono khwnatokjak wngwi ang salsa mane kok haya sajak ting thaka bo. Sabono kok hamya sa, tamo kok sakha nwng? Nitu Rani ni mwtai ni phaising phano, mane Nitu Rani no phano ang haya sajak ting thaka. Tamo hwnwi sa? Ang ani sakolom phang kwma wngo, mane ani sakolom ni tam sana. Mane ani sakolom no ang saka mwtwi kok bisiri the saka. Sala nwng a jaga tamo hwnwi sa abo sadi. Mane a jaga khe ang saka, ang kok thaisa bisiri sajak ting thanga ta. Sagra di, tamo hwnwi sa, sa. Hwnkhe mane ani mane mwtwi hwnwi ang sajak ting thaka. Hwnkhe sajak ting thangmani pore hwnkhe no borok ano sao. Ani mendra hai hwnwi saka. Ani mendra phano hwnwi saka, jesa phano hwnwi saka, mane borok ano aphuru khe sao, bini sakolom wngkhe bino kwmanai. Ano, nono saka ta? O mwtai saka ta? Nitu Rani dosa? Mane Nitu Rani song salai hinta. Wngkhe bino bini mane sakolom kwmai thana. Kwma kha sa nini sakolom? Tabuk suk kaito kunu kwmaya. Koi din kakha? Mane iko atino 1-1.5 bosor wng tongo, mane kunu kisu wngya kho. Kwma kha tis thwiyam le. Kwma khai thwipan man ta. Hwnkhe abono no angbo kirijagwi mane bahai khe amtwi. Mane bo sama ka hai sai rw ta na? Hai wngnai, hai wngnai, hai wngnai. Mane mwtwi wngnai, ahai wngnai, mane khlai bo maya ta na? Khlai khe maya. Khwda khlaino tamni sana ba, mane din baluk ruk, mane onno kisu phano khlai. Ulo rok khaino. Abo kiri lai tongkha ta? Abono kiri lai tongkha ta. Bo tai tam tamo sa o kami o? Hwnkhe o kami o to bo tam sanani, mane chwng bo bai to bisi, mane khabo khapi laiya, mane chwng bo bai gubuk gwdal lailiya, agi chwng mane thangkha, mane kisa kisa, mane chwng naikha, naimani pore hwnkhe mane chwng je bini je tomung chamung je mane sobab choritro ni karone chwng o mwtaino chwng bisas thangliya. Chwng tabuk, tabuk. O pura nok para thansa? Chwng para thansa. Na pura elaka kaisa? Elaka no romdi, chwng bisas thangliya. Boni tomung sai mankha ta? Boni tomung sai mankha ta chwng. Age puila puila first first o hwnkha, tabula borok rok do phaibo nero? Tabuk khai to, age khai chini uro mane bui thokijak man bagwi sab phainani ba. First o kha phaina? First o khai saimiya bla, jotono mwtai mano hwnkhe chini Tiprasa bo bwswk rang rok aje khna? Ajo khna. Anumanik? 10-20 lakh rok. 10-20 lakh? Ek bosoro? Ako nwng ek dino se mwtwi kaisa chini dabos tongo, aborok se pung thango hwnkhe ba, bobo rio tini 300 ri thani 500 ri kwlango. Borok pungbai thangna baksoro, 100 rinani than thani 200 ri kwlango. Hwnkhe to bui baksa successful wngnani, asa punno wngnani bagwino bui ri kwlang ble. Hamala tei ham khe bo? Hamma hwnkhe khe je phainai bon thango tei phaiya. Mane hamya wngkha phailiya ta? Tin char bar phai thang phaio, aboni pore khe kunu kam khaiya hwnkhe ma thanai ble. Nok rok khe building rok do tang paikha, kun rok khaikha? Ego wngkhe bikai borok mondil tanglainai hinwi wngolai tongo. Building, mondil. Hasing rok nahalai tongo, it rok nahalai tongo. Abo buisi tang rinan kok. Buino dabi khaikha ta na? Buino dabi khaikha ta. Mane dabi da khai, dabi da khaiya, lugok da tonikha na, burasa da agros khai tonikha chwng saimiya ble. Hwnkhe o borok khai tabuk tang rinani hinwi sak gosijak thangkha ta. Hwnkhe nini o mwtai san pun. Hwnkhe o mwtai sano hwnkhe o borokno atwi hin sai rohorkha, o borok bo tabuk chaitogwi, khao chaitogwi tangnani muchungjak kha ta. O Nitu Rani soi nono nini sakolom kwmanai hinwi sakha na? Kwmanai, kwmanai. Koi mas kakha abo samani? 1 bosor wngno wng khna hin mani khaidi. 1 bosor, 1 bosor kakha na? Hwnkhe tabuk kunu kisu wngya kho. Wngda thano saimiya ble. Abo kiri tongkha ta? Montro jap rok bai phano khlai ri man ble. Kunu wngkha mwtai man da tong, maya tong, montro rok da tong na tam hin sana ba chwng. Nini bumung tamo? Ani bumung hwnkhe Sanjit. Nini para kha boro? Iko Mukta Chandra Bari. O para na? Ek loge na? O mwtai mamani para no. Ta, chwng bini, ang bini mwtai mama chwng bisas thangya. Hwnkhe chwng bisas thangya hwnkhe bo bujak phu bini ama bai. O, noni o kamini ba jekunu borok, boni mwtaino bisas chaya hwnkhe se bo boni mwtai bai bujago. Bujak phu, abo hai phu. O, abo kha tamo nwng kha bai khe khna kha sa abo? Hwnkhe abo ko para borok ko ma sono no sao ta bo. Hwnkhe saka ang khenabo ta. Hwnkhe noni para o joto se tabo bisas chaya hwnkhe bo bujak mang thwi thangam le mwtai bai. Abo tangka ta khai. Boni mwtai bai ta. Ya, tinta, hwnkhe bo ta kha tang bujak riya sa bini abo buti kok hwnkhe. O mwtai se chwngno sana nang le, imango nwng ano tang bisas thangya hinwi, bo khe tang bujakna kok, hwnkhe ang abono uanabo ta. Nakha boni mwtai bai twi malai le, malai kha. Sabo? Bini mwtai bai, Nitu Rani ni mwtai bai. Bola mwtai bai malai se kok salai hwnkhe ba. O, bo khai to sana ta chwng sai se miya hwnkhe bo. No malai ya khuna? Chwng malai bini mwtai bai chwng thang nai khe ekbar. Bini mondir o thang nai kha? Thang nai khe hwnkhe chikon chikon nukha hwnkhe chwng Chini nogo eko ani bwsai bo thangwi akonwi mwtai aphuru khe ama katik tong phungkha hwnkhe chini nokni ani bwsai sungkha. Ni mo khe tamsa wngkha buti mwtaisa mami hi yasi su sui gana o gana, ati khe ta sudi norok nojo nangano hinwi songkhe bo sariya wngkha yasi suriya ta aphuru khe. Ni mung tamo? Ang bumung khe Nandita Debbarma. Hwnkhe teisa o wngkoni moro khe khwna sakpa, wngko mane hosaino horo mondir tangna pho, hwnkhe teisa mondir bo tangnani teisa puku bo khujak tin thana hin khwna o ta. Hosaino horo no? Iya, hosaino horo. Ang ba pechi sikang, ang ba pechi sikang chwng khwna o, ang ba pechi phuru wngnai hinwi. Hosaino horo mondir bo khunani pho, pukur bo khuna pho, hwnkhe tabuk khe tamo wngya. Abo twi rwngkha sa mondir do tangjak kha? Tabuk khe tangjak tongya, bo ta bui si ta khe tangwi nang pho. Omo abo wngliya, bo kok samani bo kok samani chadiya wngliya. Hwnkhe mwtai manban bo baji si. Ati, ati henta. Kono kaisa phai chaya ta. Kaisa phai chaya ta. Bo tamo kobor do? Tami sanai o mwtai mane ya kobor khai thangkha, age to kaham no tabuk tamo bangkha saimaya ta. Kobong khagana ta na puisa. Age puila mwtai mai phuru kaham do bo? Kaham no. Aphuru para bai joto bai mili tongo? Mili tongo. Ka mwtai manwi se hai wngo? Hwnkhe tangwi bo ta khai atiro wngkha saimaya ta. Ta khe buko mondir tang tingliya.